Prima fa un esercizio e tu scemo Non hai domani Non hai No, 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 devi come se chiamassi qualcuno Oh, non Eh, non mi viene, non mi viene Oh, è giusto Non hai domani Giusto Ti fa male? No, però ho paura Perché diciamo che è un modo per Preservare la voce No, vabbè, non è che ho voglia di preservare la voce Quando sono sul palco, cioè devi dare tutto E allora? Eh, un modo per, non so Ti sembra di controllare Sei sicuro, esatto, è brava Ecco, brava, hai detto perfetto Mi sembra più di controllare Però devi portare in avanti In avanti il suono proprio Sono certa che è un lavoro utilissimo per te Sì, perché lo sento Anch'io, anche Pino mi ha detto di far così Fai, oh, chiama Proviamo di nuovo questa Nelle tue mani, mani grandi Mani senza fine Ok Mani senza fine Senza fine Bravo, perché non è fine Fine Sì Senti il canale del suono Senza fine Che non si interrompe mai Senza fine Bravo Senza fine Giusto Tu per me sei luna e stelle Ma spingi di più proprio un attimo Sul diaframma proprio Tu per me sei luna e stelle Bravo Giusto Oh Quando hai bisogno Spingi di diaframma Me lo dimentico sempre io di farlo Eh Sì Eh sì Lu Lu Na Na No di più Na Na E E Stelle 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 Ste Stelle Stelle Sì Stelle Stelle Sì Stelle Stelle In i denti Stelle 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 Eh Però Così ha più volume Mezzo Sì Sì è un po' difficile Portare tanto volume Non è facile Però Però Sì Sennò canti tutto Sembra Come se fosse a mezza voce No Sì Ok Continuiamo questa cosa La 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 Eh Ok La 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 Ah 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 L'ho perso Però hai capito Di cosa stiamo parlando Sì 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 Grazie a tutti.